Erebonê pîyê tîyo, Melem ver de sona şîye, Şivar pey de sona şîye. Çarşî de raştê ma bîye, jûya Qeregöz û Qereqaşlîye, jûya Qeregöz û Qereqaşlîye. Mi na silam da ci, guret ra silamê weqîye, guret ra silamê weqîye. Ver vera şîne ke dirê kilamû ci ra pers kerî. Nêzonem Almanca vêsayîye, nêzonem Almanca vêsayîye. Dada binê çimû ra ma de şêr kerd. Ax bego, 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 begê min ê welatî. Ax bego, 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 begê min ê welatî. Çik pancî so bivêso qanûnê na hukmatî. Vana lawo ça honde sermayena, ez ê to ra domonê topraxa Tuncelîye, domonê topraxa Tuncelîye. Dilê dilê na sewda, dila mi na sewda. Kote ra raye sonê, di birayî tek o zama. Çê, çê, kewra moşyo kivara me, kewranê ma ye, ye, cerî we, ye, ye. Baba, bi sulala ma de kes sair çinê bîyo. Ez kî sair nê yanî, ez yanî xo rê dewe derine. 38 de apim, laz apim merd, apim xo kerd darde, pîyê mi merd, apim min jû 38 de kişîya. Ez sey vû amîme xo rê, hanî derdê îdara xo de kotene, şîne Astamol de gurene. Naza aza xo rê, ancak îdare xo nênero, sairên falan ma de çinê vî, zûr bikir, beste meste çinê vî. Nika beste 30 serre ra vengê mi wes vî, mi vatêne. Ya, yanî hewa kay yama kerdêne zona. Yama kerdêne, vatêne vî nêvî, me de hewa Çuxure bî, hewa Sayder bî, vatêne. Sayder ta eskî 38 arebe vîyo Sayder. Amo şu kewranê sole. Herme çeneke vîya, veyvika dîya eseqîyo rize ser vat îşte 38 arebe vî, ey vî. Hewa lazê Sey Rizay bava hewa dey vatêne tabî me va, yanî vî nêvo yanî. Hen vatêne. Ta mordem yanî belkî yanî yanlış qesey kenê, vanê beste ma este, ma sair vîme, ma ne, yok. Ama wayirê mi ke bivînê vengê mi wes vî, rind vî. Yanî honde roşt ke mi rê cara asene, ez kî şîne plaka vîne ya naza haza heqa xo aramis kerdine. Xo rê ma derdê geçîma xo de kotine, derdê geçîma xo de. Hîrê xanî ser o cuvîne. Wera dime kî maa mi ke bî rahmetî amine Astamol, serre serre uza guro, domanê xo mardî uza. Wera dime şîne Avusturya, 3 serrî uza guro. Kotine 6 serre bîne emeklî, peyser amine, amine Astamol. Veyve filan ke bîyêne venga mi dêne. Tabî dom, yanî hesarê xo bî, yanî rîyê xo nêtêverdê ama dom bîne. Vengê mi wes vî. Mi ke vatêne arkadaş lewê mi de milet bîyêne top, na kokim vatêne hewa dertlî ma rê vaze. Wextê ma de yanî ma ke na tirkî vatêne, Aşık Veysel vardı. Wera dime ta o Nuri Sesigüzel filan ê vejîyay. Feqet hetê ma de na kirmanckî vatêne, xilvesa domanê Hemedê Uşên bî, namê jû Qemer vî, jû Gulayî vî. Yînû ke vatêne, ay, yanî xaxê îson nîya lerzêne. Vengê ro wes êne mordemeku ra vî ke, hurdîmêna kî seyît bî, domanê dînû nêvanê. Bira hurdîmêne zaf dertlî vatêne, xilves ra vî. Jû Qemer vî, jû Gulayî vî. Gulavî hem kemane cintêne hem tomur cintêne. Qemerî kî ey ra ravê, birayê xo pîla ravê bî rametî. Pîyê xo yê rindê vajî. Silo Qiz ame dewa ma, pîrê ma, rayverê ma de. Ame uza vatêne kemane keno tewerte ra ya. Yanî milet vatêne rindek vano kemane karıştırmış keno zaf. Vatêne anlamis nêkeme yanî. Tabi o mordemek wes vatêne ama artık sayîrê yoksa yanî bir köy sayîrê dewo, wertê dewo de mesela amene şîyêne. Fakat öyle yani Ya şêro Ankara, ya şêro Estemol, veng ya plak milakê xo çinî bî. Ya. Sey Qazî de o ermiş ma rê qesey keno, va ke hur çimanê xo ra sivil bî. O patika ra ra va ke şîne, destê şî de na hermê îson, va ke ver vero voştene, îşte Xizir yo xo ra vetene. Ermiş adam. Mezelê dî Markasor de bî, bad mezel vet bir na Seydo. Pîya one, o xo ra, Heq xo ra tê eskera yo mordeme ken van. Qesey ken. Mi nêdîyo, qesey kerina gore va ke ranya tenge bî, va ke destê xo eşte na hermê mordemekî, hewalê xo, ver ver derî şîyêne va ke. Halbut rayek nîya tenge bî va ke. Bezna to rindeka, qavaxa mina reza, tenê ma newe wameyme, nêzonena hal û usulê na qeza, pulê morîye de reqisîme to, sate hot û nê. Rê çimê xo kerd ra ke doxtor mi çarneno nar dorî, va doxtor ez o bextê lingonê to de. To rê 50 kaxite risvet, roze ravê mi taburcî ke. Hondera Qadikeyê ro merdîyo, aslanê mi, verde sona vîyala kewîye. Bonê pîyê tu yo, melem verde gavano. Wes ke cero amne çêsima, sosina me, mi to ra xatir waşta ra, ti digan mi dime, melema bîya hîra, mi honder goyîlo mezal mi neda, wes peyser cerune ra, amune ke lo to ra ne zalme to tira neverda, a sate bîye, a sate derdê to ve mi bîve gira, ti bîya kare ala fraga, cîgera mi zere de birna, ez ve to ra pîya some dîwana Ana Fadîma, melema na dîna nîya, Heq ve a dîna, Ana Fatma persena, qender başîya cinona, sopol dana rîyê to ra, rîyê to kena şa, vana çênê çê vêsay na se hozar ta xodime to vêsna qedena. To cena erzena leyê qetirayîn, mi kena bekçîyê verê to, dover de kolîna me tira, guneka ma to rê yena, some gine ma Ana Fatma ro, to hep kena kena heqa zanê ma. Ma ra çê çefçî vanê, kalikê mi va ke kerdine qula û simtene tutu. Çê çefçî vanê ma ra, pîyê mi ra Qemerê Çefçî vanê, mi ra Lazê Qemerê Çefçî vanê dewe de. Karvan, Karvan. Nazmîye ra bağlı ya ama ma Pulê Morî ra nêjdî ma esas. Namê xo Hanköy ya, nika namê xo Hanköy ya. Apê min o jî 38 de ta kişîya pîyê xo rê. Hastalan di key falan, ma vat di asm tam nêwesnî bi merd. Ma ke niştîme treni yên mi vîr, ma ke amîme Xarpêt yên mi vîr. Ma ke şîme hemam ke sarê hermete pêro tir do, silto ci. Ma ke bîme tever, ya ma, sarê ma amî, sarê ma kena. Va da porê to ça birno? Eke va, cîgera ma xo rê binê kemeri de bîme, binê dari de bîme, bonê ma vêsnay, ma ca çinê ke o xo rê ke aspiz riz kota ma, pêro sarê hermete o seweta sarê ma kena. Milet zafî ez tera van, Qaraboxon nîya pir bî. Ma kerdîme Qaraboxon berdîme Afyona. Ma ke kerdîme vagonî, zerrê vagon de nîya ortê vagon de, xizik na viro, xizik na tirn, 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 tirn nîya lewîne zonna. Bado xizik darbo uza nîya lone kerdo. Tabî cê to merdimê bilen bî, aqil bî. Tabî domanê estê, domanê qij, eke uza lono kerdo, domanê qij sino uza hesa to ra yanî, o verdane de çi kenê domanê qij. Va da çayni kenê va ke doman sino uza, mi jî kenê zoka lono kerdo, heme de semt vatên în lono kerdo uza. Eke artık kamdan 10 saete rê, 5 saete rê memur rê amêne çewr kerina qaytê ma bînî şîne. Ma ke uzay ma ard ma war, zewbîn vîrnîno, tabî na qesey kena, qesey kena, her zu da dew, her zu da dew, her aile berd ayrı ayrı da dew a. Ta dew ra dew nêşîne, yasaq bî. A bado, bado, bado pede îndî nîyada ke nê haydut nîyê, nê îson nêkisenê, to nêkenê, têrê nêkenê, tepîya artık were dime gira gira milet şînê donê jumîn amêne. Çi apê mi baxse dewe de, ma baxse dewe de bîme. Ma dewa dûn nêşînê, dewa ma nîyamêne yanî. Ama dîrê sera dim artık şînê amêne nîyada ke yanî dizdê nêkenê, mordemû nêkisenê, keştê pêro nêdanê qaribanî. Nêzon Tirkû bese nêkerdêne, ma amzirê viraştêne. Vera ard dêne ma, bulxur dêne ma, çîyo henî dêne ma. Pere, uza pere çinê, Doğun Afyon de. Pîyê mi zor yeno mi vîr. Xo rê gurên ma şîm Afyon. Pîyê mi şîyêne mesela dormê yew de kanal dêne ra, xendek dêne, xo rê tey gurên amêne. Ondan sonra vake ma rahmetê mi rê qesî kerd, vake Afyon de havaalanı virajîyo, şîyêne uza, ma kî Sandıqlîye de vîme. Afyon, qaza Afyon ya Sandıqlîye. Ma uza vîme, pîyê mi vake şîyêne Afyon de teyare meydan de gurêne, di asme, hîrê asme rê amêne, onca şîyêne, onca amêne. Bado lazê apê mi merd, apê mi xo kerd darê zu lazê xo vî. Ora dime pîyê mi meraq kerd, pîyê mi merd, ez ve maa xo di domon ra werte de meynme. Maa mi qazax viraştene, îşte vera bulxur dêne ma, tarhana dêne ma, no dêne ma, ar dêne ma ê Tirku. Vera hen hen ma eke koy 48 ma peyser ameyme. Ameyme Tuncelî na ra ma berîme dayme Pêre, Pêre de milk da ma, çor serrî Pêre de meynme, hetê Mazgêrd de ra Pêre. Uza kî hewa xo rind nêvî, bado hetê ma bîra ma ameyme melmeketê xo. Ameyme melmeketê xo kî de bizê çin a, hêga esto, hêga esto ama ga çin o, henga çin a, nîre çin o, to çin o, ez kî sew domon. Ma zengina kindêne ta ca ez ve maa xo ra. Ma zengina çindên mi toxim eştêne cew mi. Vengê ma wes vî ya. Vengê ma wes vî, nirnenê venga Xizir dêne, venga Heq dêne. Sew roz veng rojî vî, sew roz rojî vî. Ma vatêne, Heqo qem jîyo bavokê tîyo, Heqo Xizir qem jîyo bavokê tîyo, bavokê tîyo. Hîrê xanî zu ez mande. Asla her mam xo rê mam roze guretêne, venga Xizir dêne. Hîç îtîqatê xo ca nêverda, zonê xo ca nêverda. Pêro ma de zonê ma qesey kerdêne. Yan awa amina qiz, hadi desinde tirkî misa ya, ama mi rê tercümanên kerdêne, ay cinî, cinî amine vatêne ma rê qazaxe virazê, ma rê pirt, resk, hanî ruştêne ya. Ma mi ra se, wa mina qiz zirê tercümanên kerdêne wertê Tirku de. Ya, ma zonê ma qisey, tirkî nêzonê zaten. Zaf zor, zor misê belkî na serrunê peyên de. Ama wa misê. 56 de, 56, 59 ya 60 mam şî heqîya xo. Mam honde ke wesî vî, nêverda ke ez bêrî Astamol. Va çê xo cên sona Astamol, na tir bayîr ra to ma çin o. Dirê mal estên, verî weno, hes weno, benê sonê ware, yenê ke tayê verî werê, tayê heşî werê, to xo çin o. Ma xo rê şîn ca gurên, çor tenike no ardên nêne ro yanî, hêga ma yeterlî nêvîya. Ma xo rê hêga ra zengina kintên, tayê gawo ra remtên, gayê ma kî çinê vî. Keşte ga çinê vî. Feqîrîn vî. Yanî guzê zu mordem çinê vî ke xo rê qatirê bijêro. Erê koyê serê ma persena, melemam çîçego gulo, werteyê çîçegu de vile çewtê xo simbilo. Mordemo seyke şêro kotî bênîyo, vile çewto wî melulo. Vana la hên mevaze, pîyê mordemê sey Heq o, Heq dîna de morê de medo pîlo. Eserê gulîstano ma, zerrê ma derveto kulo. Dîna, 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 wî tek zu dîna, ax dîna, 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 wî tek zu dîna. Vana lazê bavay bata vinde, ti pîr û musurê min a. Vana lazê bavay bata vinde, ti pîr û musurê min a. Lazê bavay ve kor vo, vana ti ke merda ya harda menda malê canê min a. Vajî, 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 ez bavayê xo ser vajî. Bavayê mi şîyo Xarpêt Xozato vêsayêno. Ah dîna de cêno pîlêna Kirmancî. Çola çolqa di köyîye de bivêso, Îmam Uşênê mi verde sona vîyala kewîye. Biko rozelete bîya xebera to wa ma çarşîye, ax lemine çola çolqa di köyîye. To sinanê mêrdê to kamcî yo, vîsterê to kamcî yo, mi ra vaze pêsera, wezna oz kerî weye. Cem Cemer Vartay Talay ke bozê mi gureto qawal Feratî, gaxmudu derî erna to sero, newe kerî we. Ax de wayî wayî wayî, bavayê mi waxo wayî. Kotime mi de, ra yola xonê to de pêroyî. Ve jûra arsa gurete, ma va şon ma çexon, ez şîne ma mi nêverda, va ke meyîtê mi ta weda, uza meve, welat to meve. A bada ma mi ke mi rê wera de ma hona şîne arsa ke mi rote. Sonra ma o Fikirtepe, Fikirtepe de gurete. Domon ma kartano uza ki zaf bi. Ma uza gurete, wera de mi şîne Avusturya aman işte. Abi ma, ez şîne ravê, amelên kerdêne, înşaatî de siva bîya, domonê Kirman siva kerd, lûydin de mi zî rê xerz viraştêne. Teneke xo ra ber qat ser, üçüncü, dördüncü kata çıkarıyorduk. O zaman asansör falan nêzonê millet, çinê bî daha. Pîyê xo rê vajî. Ora demek amo Kadıköy'e, Kadıköy'e de domonê Sampuru, ben belki pîyê to kalikê to der qesey kero. Domonê Sampuru arozon, uza lûyê Karsan de gurên, domonê Karsan de Kadıköy'e de, domonê Karsan kes lûyê xo nêverdêne uza. Ez şîne uza Bodrumê Süleyman Bey bî, de xastir Bodrum nîya kotne naf şîne dot. Ha, jû vatê na la hewa rindeko vano, vengê xo wes o. Mi zerê hewayê mewayê vetêne, pêrîne mi ra has kenê, o Kadıköy'e de înî mendo. İşte uza hal de guro, çarşî de guro, hemalên kerdêne. Pîyê xo rê vaj, işte şîyêne asm di asm çê de vinetêne, tepîya amêne. Çeçenê rindeka mi, kewra amo şîyo, kewranê ma cêrî, tama verê çêwerî. Amune ke lew to ra nî, kîvaram to çira nêverda. Wes ke cero amune çê sima, sosina me, mi to ra xatir waşt, ara ti digan mi dime, melema bîya hîra, mi honder goyîlo mezal mi neda, wes peyser cerune ra, amune ke lew to ra nî, zalime to çira nêverda, a sate bîye, a sate derdê to ve mi bîve gira, ti bîya karê ala firanga, cîgera mi zere de birna, ez ve to ra pîya some dîwanê Ana Fadîma, melema na dîna nîya, Heq ve a dîna, Ana Fatma persena, qender başîya cinona, topol dana rîyê to ra, rîyê to kena şa, vana çênê çê vêsay, na se hozar ta xodime to vêsna qeden, to cêna erzena leyê qetirayîn, mi kena bekçîyê verê to, dover de kolîna me tira, guneka ma to rê yena, some gine ma Ana Fatma ro, to ef kena kena heqa zanê ma, wererê to ceme saneme yerdime konê hetê ma. Abi ez sey vîne, ez ke bervêne çimunê mi ra hêrs amêne. Mi ke vatêne ya Xizir hêrs amêne. Allah'a şükür, ez ke kata şîne Heq Xizir mi de yardım kerd. Fakat beni yıkan oğlum beni yıktı. Oğlum beni yıktı. Ma di tenê Avrupa de gureyeme, lazê mi naza memur o, bonê ma estê, çîyê ma esto, aylığa ma yena, kira yena. Nêwazena. Mey ra vanê ya, Deniz Gezmiş eşt ra darde, çi değiş bî? İbrahim Kaypakkaya kerd partî purtî, çi değiş bî? Etme, eyleme, xo adir merde, etme. Mi ra vake arkadaşê ma birr ra yê, vêsanê, têsanê, rîyê xo nêterinê, kinconê xo nêşinê. Êk cê ma ana baba evladinî. Qesta de wendene, yo, qesta wena wendene nêde, ma rê no koy de telefon kerd, vake Ali Avusturya der o, ter, ma va Ali Avusturya der o. Ya vake sonde televîzyon gosto vana, zu cinike vato ke zu layik nîya vanê şîyo Tunceli de kişîyo, namê maa xo Fatosa, pîyê xo Qemer o. Vake ala rê telefon ke Avusturya der, Avusturya de nîyo. Vato ma hona telefon nêkerd, telefon de la, şey, Tunceli de lazê apê mi ma rê telefon kerd, vake Ali amo kişîyo, Ovacık de bêrê meyît bêrê. Ez berveno gira gira, ez berveno gira gira, kes mi ra nêvano çira, ax nê pîyo nê kî bira, cîgerêm guret berd mi ra, Alîyêm guret berd mi ra. Verdene gawanî, Cîgerê mi berdo eşto lemin koyê nê karwanî. Cîgerê mi uza çin o ne qom o ne cîranî. Cîgerê mi dirvetin o, biko mezele de naleno. Biko kam ke bîyo sevevê to, az ve azê dey rê kî nêmano. Ya, yanî, ez xo rê mordemî ro kokim û, yani benim Alevi zümresinden, gençlerinden ricam yani, pîrê xo, rayverê xo, misayivê xo xo vîra mekerê. Raa Îmam Huseyîn xo vîra mekerê, raa Îmam Hesen xo vîra mekerê. İmam Cafer mezhebindeniz biz, İmam Cafer mezhebindeniz. İmam Cafer buyruğunu okusunlar. Pîrên, rayverên, misayibên, kewrayên, her çî esto. Yalnız nika mordemê ma ke merd meşêrê, xoce Tirkû mefitilî, eve xo domanê xo tene bizonê qe kenê, yanî ez nêvan ke şêrê camîye. Ya bizonê, bizonê meytê xo buşîyê rindek wendene ber teslîm hardê dewrêş kerê. Pîrê xo pîr bizonê, rayver xo rayver bizonê, ewladê Resûl o, ewladê Resûl, ewladê Resûl bîaxo nêbeno. Ez Qavusturê ra amune ke rê dir ame, rayverê ma dewa Kurusu ra vî, Çê Hesenê Demîne vî. Nika nîno fiqare. O merd er, ez vajî domanê xo kî nê, cêncê xo. Pîrê ma vake amo Erzingan, ez şîne fême de vî. Ez şîne pers kerd, vake uzu lazê xo taro, tornê xo. Vake naza Buğday Meydanı gene el arabası de meyve roseno. Pers kerd bira mi, vake nîyamo, bulamadım. Mi nîda peyser ramit bîya. Şîne mezela layik dota kamine uza. Yena tarî de menim. Ez nika xo ser van pîrê. Xo ser van nika hesa sima ra, hesa cemalê sima, won simon ya cê heywan nîson ro wurzon ra yanî. Xo rê van ya Xizir o kadar. Ya ma na Tirk na roz pon rê sonê camî. Ma qe kenê hefte de rê şime pîrê ma bîr, rayverê ma bîr, ewladê Resûl bîr, cemevi var, dernek var, xo rê bême têt, qalî qî bime. Kes nêdano, miletê ma, yanî dedikodu mekerîne, heqo yanî, mi ef kerî, serre de 20 kağıt, 25 kağıt na derneğî rê vam yardım kerî, yardım nêkenî, tadan ta nêdanî, serre de 100 kağıt bî, 200 kağıt bî de nî, yanî mireme 100 kağıt, nêmireme, 1000 kağıt bî, mireme. Ma ke her 1000 kağıt bîme, her çî yeno meyda, pîrik yeno, rayverîk yeno, dernek de qesey benî. Jumînî nîya îda kenî, o vano o bido, o vano o bido, o vano mi rê çike, o vano to nêkenî. E se bikerî? Qa sima bêrî têt ke bêrî venga Heq de, sima ra ra salix de, vazî ya nîya bikerî, hen bikerî. Nî, nî. Ama yê ma may xo rê, yanî, mêrik roz pon rê sonê sezde ama qe kenê şêrê üçte biri gidiyor. Yê ma ma vengê ma ca çin, ma se girdo. Vanê camî yenî, vanê camî yenî ya. Ya qelbê ma koyt vêsa uza yê babeta xo keme. Va, yanî qelbê mi sodir zona. Ez ke sodir uzan ya na verê camî verê xo hetê Heq kan, venga Xizir dan, venga Heq dan, venga Mehmed van. Yanî zorê ma nêsono, belkî zorê Heq şêro zî. Sima ra ki, sima ra ki yena xo rê, zonê ma vîn mekerê, domonê xo ra vaz, domonê xo de kirmanckî qesey bikerê, zonê ma bimisê domon. Belkî anaza yenê dik, ma yenê têt, yabancı este. Belkî qeserê to gizli este, mesela êdî zonê ma qesey kena, ay ra vana derdê xo. Ama to ki zonê ma nêzona, ey ki nêzona se beno. Her kes domonê xo ci ra vazî, domonê xo ra vazî, raa ma nîya, misayivên nîya, kewrayên nîya, pîrên nîya, rayverên nîya, raa ma nîya, xo rê venga Îmam Huseyîn de, Îmam Hesen de, Hazretî Elî de, Muhammed Mustafayî de, Cenab-ı Hak Tealayî de. O, sima koyt ke veng da, Cenab-ı Allah, uza vengê sima ke, qelbê sima ke, sima qelbo paka veng da, Heq vengê sima esneno. Yanî camîye ke nîye nêbeno. Bezna to rindeka, qavaxa min a reza, çenê ma newe wameyme, nêzoneme hal û usulê na qeza, Pilemorîye de reqisê mi to, tek û tamune naza. Sate 7:30 a, tek û tamune naza, min o da têwero, vana lao tîya kama, tezele tüye seyre, mele mele. kîvarê meymanê naza. Heyî, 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 sayîrê mi, heyî, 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 cayîlê mi, heyî, dîre teneyî dota yenê, yarê mi no teyî, qedayê royê xo bîjêrî, wurzîne ra ver vozî şêrî, wişî ra destî jêrî, biyarî xo rê meyma kerî. Dili dili na sewda, dila mi na sewda. Kote ra raye sonê, di biray tek o zizama. Ez o kot ra dime, dilam de venda. Dota mi ra vanê, bao feqîr ha. Va cigera mi bê meso, ewro yeno çixê kowa. Gos ro mine kalê kokî mînena, dilam de dara. Satene qedîye, amo çixê deşt û kowa. Şîne serê çixî ra, dilam mi veng da. Çewresê xurmetika, dilam amo serê sulon da. Vala Heq kene mevinde bêrê, bijêrê bêrê mi rê huyo zengina. Peyser cêray ra şî kotî zerre, çêver xo ser o da ve ca.